Iya. Senggol lah bang. Tadi yang cow makan jig. Ini apa lagi yang makan jig nih? Joran gitu cuma capek lah. Beda kalau joran lembek itu mesin kecil tak capek. Iya, kecil enak. Yang ini tak capek nih. Buat ngejig tuh 2.200 sudah cukup. 2.500 ya. Mesin ya. 7.000. Kecepatannya melebihi 200 PK tuh. Setengah kilo beras. Dia kecil, tak apa. Yang penting mesin tuh agak aneh kuat. Napas jangan keluar bang. Bang, napas tahan ya. Nanti di darat baru keluarkan. Besar nih bang, ya? Bulat. Cakap angcau lagi ya? Ada ikan juga kan. Bakang tuh. Curi. Rasa lah. Ayo. Bulat. Kalau jig nanti kalau mau beli WA aja, kita kirim foto-foto. Foto-foto jig, nah, bisa cari. Yang kawannya rombongan siapa kemarin ya? Yang ini jig yang dipakai-pakai pernah dapat ikan. Itu yang ini. Kalau beli gitu-gitu kan sayang, tak dipakai. Nah, kalau 40 boleh, ada juga harus. Angcau lagi? Aseng? Aseng aja lah. Putih. Ah, Putih. bulat. Kecil. Bulat. Jangan tarik sana. Kendor. Pegang ekor ya. Tahan. Udah pot ini. Lepaskannya balik. Iya. Mantap.